O, ih zanc yie cuotv jauv loh, 3 mong aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung bieqc hnangv naaic, kaeqv fungx yie mingh norm lutv. Ih hnoi maaiz 62,000 maaiz ndutv. Taux nduov, yie jaax nyei nduov เดือน 10 วันที่ 28 dingh aanx. Ziux deix naaiv daaih liuz, dangh muonz wuov taux mienh lorz cuotv jauv. Dapv nzoih deix dorh biei norm faang baac camv dingc. Mbuo mienh nyei nyiemc yienh hnyangx 10 hlaax saeng-feix aqv. Taux Hong Kong daaih loh, ih ndorm. Hong Kong deic-bung nzengc nyei. Dangh 7 โมง bieqc, 8 โมง 30 mi'aqv. Yie mbuo taux Hong Kong cingx daaih ciangv daaih loh. Mienh muoz-doic haaix dauh buatc daaih nziaauc duqv loh. Yie mbuo cuotv naaiv gate, nduov, B3 naaiv loh, nungh gaengh naaiv. Daaih, daaih maiv cingx daaih, zuov jienv mv baac mv gaengh duqv cingx daaih daaih. Lauh zaangh aqv. Njiec. Deix mienh muoz-doic zungv naaiv, dangh mingh jiex Singx Haiv deic. Mingh jiex Laauv deic-bung mingh wuov jiex naaiv se yienc deix dorngx nzengc naaiv zuov, deix weih nduov laatc dorn. Maiv ziouc ziux waangh zaqc zaang nyei buix jienv ba'jorngx tiux, tiux gau taux naaiv daaih liuz, duqv kungx ziux. Deix naaiv faaux jiex Singx Haiv loh. Naaiv deix jauv nzueic oc. Zaux sic saa wuov. Daaih loh, daaih mingh Chiang Mai loh. Bangkok mv baac hlo nyei oc, se nor, zoux daaih ziex bung nzueic gaax mv fungc aqv. Ziex nyei fangx. Gapv ngau mingh lorz cien lorz ceqv. Gaax mienh muoz-doic. O, ih zanc taux zingh camv nyei, maaih ga'naaiv, gaax jaa-horngc nor, mienh nzangh nzangh nyei. Hnoi maaih jiex loc. Domh Mueic. Domh Mueic Touv Jun oc. Mueic Touv Jun. Yie taux naaiv buangh zuqc dauh gorx. Yie Zeuz Zanh Waac oc. Zeuz Zanh Waac. Yiem Bangc Kaa laangz. Yiem Bangc Kaa oc, อาจารย์ Kaeqv Nquenc. อาจารย์ Kaeqv Nquenc mbuo juangc norm laangz yiem oc. Yie maaiz ninh nyei mueiz-njieiv dorn naaiv mingh Janx-Lauv deic-bung dorh daaih. Maaiz 1500 mbaatv. Siang lorqc, siang lorqc. โลละ 1000. Zengc mv deix hnangv. Mv maaih lorqc. Naaiv maaiz 1500. Gaux lorqc, 1 กิโล. 1 lo fienx. Yie maaiz ndiangx-ndongh biangh. Da'ndaauv biangh oc, gorngv dorngc. Zaanc daic nzormc 10 mbatv. Dauh yaac nyei, kungx ndiangx. O, naaiv maaic ga'naaiv daaih, naaiv zoux nyanc nziaauc. Maaiz da'ndaauv dueiv lo haaix. O, da'ndaauv biangh, da'ndaauv dueiv, da'ndaauv biangh. Suqc dueiv. Naaiv mingh go dingh nyei, naaiv mingh zingh kamv. Mbuo longc daaih mv maaih, mv nzaaux daaih maaic bun yie mbuo maah, nzaaux daaih maaic bun yie mbuo. Naaiv, meih nyei dau gux, dau gux zoux naaiv. Naaiv nduov duqv 70, 80 mv bei. Janx-Taiv ninh mbuo bun 800 mbaatv aqv. Duqv 80, ninh mbuo bun 800 mbaatv zoux. Naaiv zuqc siou lorqc, longc nyei ga'naaiv. Naaiv ninh mbuo longc daaih haaix dauh longc jienv daaih duqv maaih. O, meih dorn naaiv, haaix jangx maaiz 3000, 3000 duqv mbuo naaiv. Nangh taaih baeqv, wuov ndiev zoux nqaai daaih, mbuo naaiv zoux nqaai daaih 300. 300 ndorh ninh taux naaiv maaiz 100. Mv deix jiu loc, jiu loc gox, janx-dauv gaeng wuov. Mv deix yinh zueiz, mv deix jiu loh baeqc. Mv norm nzaeng deix, naaiv biomv yungc, faaux gu'nyuoz dueiv. Mv caeng, wuov mbiec, souv jienv, naaiv daaih an deix yinh zueiz. Guaaic caeng hnyouv, guaaic caeng njiec taux jienv ba'jou. O, mv deix maaih caeng, ga'naaiv mbiec taux jiu. Mv mangc gaax mingh daaih gux mbuo nyei biauv. Ninh naaiv. Daaih gux biauv waaic hoc. Daaih gux biauv ninh ganh mbiec dauh yiem hnangv, maiv dauh caux ninh yiem. Naaiv sipv-bung. Naaiv ting. Mv bueix naaiv. Deix naaiv, jangv, jangv-naamh, zinh mbuov dorngc. Yietc gau nor mbuo maaiz hnangv maaih zinh mbuov, mv nzunc duqv zinh mbuov dorngc daaih liuz daaih. Naaiv ziux maeng dorngc orqc? Fai zinh mbuov? Ziux maeng dorngc. Aav, yie mbuo ginv gau da'ndaauv biangh. Mv gaengh ziangx. Ginv ziangx daaih naaiv, daaih yie mbuo opv nor. O, nyanc loz-aanx loh, yiem Bangc Petv deic-bung. Maaih ziex nyungc lai. Loz-aanx loh. Yiem naaiv 11 โมง 30 นาที dorngx. Daaih taux naaiv mbuo mv haih mbenc, Mbuo domh nzoih zoux, domh nzoih nyanc zoux haaix nziaauc. Mingh taux haaix nor daaih jangx deix mbuo, mbuo haaix la'kuqv. Maaih camv dauh youz nyei mv buatc. Ninh mv yiem. Tov mbuox ninh daaih yiem ndau, maaih i dauh youz hnangv. O, ga'sie naaiv dorngx dauh yiem duqv hlang. Mangc gaax, ga'sie yiem gomv duqv biauv longx oc, muoz-doic naaiv. Bangc Petv deic-bung. Gaax mba'ndau, wuov. Tov saeng mbe lorz yangh, namv oix nyei. nzuangx nyaangc wei tov seng maaih mbuoqc nyaangc fin oc. Gauh dopc lai louc nzuonx nor, louc saangv. Naaiv houc. Mv deix, mv deix hoqc hapc, hoqc hapc. Mv diuh houc. Dopc lai, naaiv ndau jiex dorngx. O, da'naaiv, da'naaiv, yie deix. Meih nzipv ni? Meih nzipv maiv? O, mbiauz ndeic loh. Ih hnoi taux naaiv daaih. Gaax. Jiepv nyatv duqv ginv zuangx cien ceqv o, cien ceqv daaih loz ziux daaih taux o, hiaangx o. Cien ceqv daaih ziux taux Taiv Guoqv o, duqv wuic faang loz buangh cien ceqv loz nyienx loz. Jiepv ni zuangx cien wuic buangh nyei ginv o, hlo bouc winh i jiouv dorh i dungx ninh dangh ziouc taux guoqv o, nzoih liangx faang o buangh ginv minv o, fiou cen o, cen aac, nyiemc yie ninh ginv aac, 10 nyutc nyei nyienh o, corc zunc saeng-betv o, taux ziouc o, dingh wuic buangh cien nyanc nzoih guaav douh o, jiex hlo gueiv loz winh tong fien o, daaih o, cen o, cen aac, caux dauh duqv ginv nyutc ziex liuz o, nyutc ziex se baeqc loz bungx fiem leiz o, huaangx duqv dingc wuov zuangx cien taux miuc guoqv o, mouz yangh zeiv ziex loz zingh cien ceqv loz o, nor. Laengz zingh oc, ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc taux naaiv deic-bung daaih, taux naaiv muoz-doic yiem naaiv Bangc Betv deic-bung zuangx duqv mbiauh daaih. Ih hnoi daaih naaiv lorz mv gaengh duqv wuov nzipv daaih japv. Ba'ziouv mingh lorz nzipv daaih gong-mienh taux lauh aqv. Zuov gau mba'hnoi muov naaiv yaac lorz mv duqv nzipv japv. Liuz ziux deix fangx daaih naaiv bun muoz-doic leih-go gau nduov, yietc dauh yietc bung ziqc koiv yiem. Mv baac se ih hnoi gorngv maaih ziangh hoc taux naaiv daaih duqv buangh mv dauh dorc baaux duqv nzung kuh muangx nyei oc. Dangh yie mbuo daaih aengx baaux deix. Zien ziex liouh faam maah, zeiz maaih nyei gouv. Ninh o juangc fuix zien laaix, ninh o Jouh ninh naaiv zeiz naaiv, ih hnoi hnyangx yaac nduov, an buix yaac an hingh lungh haanz deix daaih ga'maeqc zuangx jienv yaac maiv nyie dorngc, zaih deix daaih. Njien hei laaix zipv siex naaiv o, ninh o. O, baeqv ndeic yiem ngaanv naaiv, yie baeng daaih bun mbuo mangc. Nza'hmien maengx wuov ndiangx hlang wuov deix naaic biouv-lomc ndaauv nyei njiec ndiev deix zungv nyei nzengc aqv, njiec ndiev. Gaax, ninh naaiv ninh gorngv dongh mv deix naaiv, dongh mv deix zaqv daaih naaiv. Dongh mv maengx deix yaac zeiz nzengc oc. O, ga'sie. Maaih i diuh jauv faaux. Ga'sie naaiv jung, zinh ndaangc naaiv mv zuqc jung hlaax camv. Ih zanc maaih mbing nyei, mv maaih njaih nor. Maaih hieh dungz, hieh dungz maaih camv nyei. Ga'sie mangc duqv nzauh gau, mangc gaax naaiv. Mv deix ganh nyungc dien mbiauh mba'hnoi cuotv maengx bung caux mba'hnoi muonv maengx bung. Mba'jang ndaauv gau, mv baac lorz mv duqv, zuov gau nzipv hmuangx loh. Gaax, yie caux Sa'baeqv naaiv leih go gau, ninh yiem Faac Guoqv, yie yiem Meiv Guoqv, mv baac yie mbuo i dauh 12 zamh hlieqv biaav mbiaauc juotc liuz daaih taux Taiv-Guoqv deic-bung duqv wuic buangh. Mienh gorngv wuov yietc dauh yietc maengx ziqc koiv yiem, mv baac wuov taux dueiv ginv jienv dongh naaiv aqv. Suiv nyuonh faang buangh, lopc nyuonh faang gapv, suiv nyuonh faang buangh nor wuov. Ciev fing yaac zaangc, nyutc yaac zaangc, baac dauv yaac haeng, nyutc yaac nzueih. Seix zaangc maaih yunh duqv faang wuic nor maah. Nqaeqv gorngv zuangx duqv mueiz faang buangh, yie mbuo i dauh aeqv, duqv buangh zuqc naaiv. Nqa'haav daaih baaux diuh nzung naaic oc. Baaux diuh wuov, muonc caux daaux duqv jin. Mangc gaax, maaih guai naaiv. Mbiauz ndeic. Meih ziux maah naaiv. Nyungc baaux niaa nyungc. Nyungc baaux diuh mangc gaax. Baaux muonc liuz daaih maah. Daaih gorx, mv baaux nzuov gox aqv. Nauz hiuang, meih japv juoqc nzengc. Baaux lorqc dorh. Ninh mbuo mv baaux, mv baaux hmuangx aqv. Hmuangx aqv, baaux yaac mv haih baaux naaiv, haaix nor zoux laeh. Baaux nzung naaic daaih haaix naanh gau daic aqv, mv haih baaux. Daaih naaic mangc naaiv meih gorngv haaix hiv yie lorz maaih i daaih nyaam norm baaux nzung nor wuov, yie hnoi daaih lorz. Maaih dauh haaix dauh laeh, ndau naaiv. I dauh nor mv baac maaih dauh jaa gorngv maaih dauh mingh ndiev sien lorh fai mingh hnamv dorngx mingh. Mv hiuv lorqc. Ninh duqv baaux wuov WeChat liuz, ninh gorngv yie naaiv, Bangc Petv naaiv maaih mienh baaux nzung nyei. Maaih deix nyei lorz ndaangc wuov douc nor lunx deix lomh nzoih lunx wuov, daaih maaih ngaan lo haaix nor daaih baaux guaih cenv nzung haaix nziaauc. Naaiv gorngv cenv bun doic lo haaix nor daaih guaih caux mbuo nyei doic gorngv haaix nziaauc nyei, mingh gengh baaux naaic zungv haiz mv haih baaux nyei. Zuqc nor baaux yaac mv hiuv. Daaih ga'lauh haic souv gauh mbopv nzengc aqv, nzipv yaac mv taux, nyungc yaac mv taux, naaiv souv jienv. Mbiauh maaih ganh zuangx daaih, yie njaaux meih baaux diuh maah. Yie njaaux meih baaux aqv. Yie njaaux meih baaux fai? Wuov yaac zeiz heuc nyungc fai yaac hiuv leiz deix gorngv deix bun wuov nyei cien-ceqv muangx. Nqox baaux meih naaiv ga'maeqc baaux ga'ormv ga'maeqc nzung aqv. Naaiv ga'maeqc hnangv baaux. Ga'maeqc naaiv nyungc nzung ninh gorngv hiuv haih baaux lorqc. Naaiv yie maeqv nzuonx mingh bun ninh mbuo diqv nyanc nziaauc. Bienv gau bienv cuotv guaa nzengc aqv naaiv. Mangc gaax mienh ndiev maengx zuangx daaih hlo gorx ndiev maengx. Ih zanc naaiv mv fuqv ndie duqv norm daaih nyiemc nyiemc nyei. Mv zeiz lorqc, naaiv nor bieqc ziouv butv qiex nor, zuangx daaih guaa butv qiex. Gaanv baaux aqv, gorx, gorx baaux liuz yie daaih dau. Daaih yie baaux liuz lungh duih mbiungc mbuo nyei. Yie haiz mv haih baaux jiez gorn ndaangc naaic. Duqv gorngv haaix nyungc ga'naaiv. Yie baaux diuh ga'naaiv. Naaiv baaux daaih mv yaac, mba'hnoi yie wuov ziux daaih mv yaac. Yangh, baac hmuangv hmuangv, mv baac zuqc deix yangh. Duqv gapv nziex. Coqv naaiv o, geh naaiv. Ei guei naaiv buoz o, zeiz o, mbeux naaiv lorz o. Ei deix o, haaix guei ziex o. Ei geh naaiv mienh deix o, yaac ei naaiv. maac yangh oc, zeiz. Bungx naaiv zuov oc. Liuz oc, siou loh. Nyouz maac guei buv nzuonx oc, yaac wuov naaiv corng oc. Faaux oc, siou wuov loh. Nyouz maac wuov buv loh nzuonx oc, yaac wuov naaiv corng oc. Laengz zingh. O, baaux gu'nguaaz haic oc. Mv diqc zuiz oc. Liangx naaiv oc, faam aac, haiz ceix oc naaiv wuonx oc, zeiz yiem oc. Haiz oc, maiv se naaiv muonz oc. Haiz zuangx oc, wuonx zuangx siou oc. Haiz mbuo duqv ziex oc, naaiv nyungc oc. Haiz oc, muonz naaiv zuangx oc. Haiz siou naaiv wuov oc, zeiz yiem loh. Haiz oc, duqv naaiv ziex oc. Haiz waanc oc, sieqv kouv koiv oc. Haiz daaih mbuo ziex naaiv oc, haiz naaiv daan oc. Haiz oc, mbuo naaiv jiem oc. Haiz siou naaiv wuov oc, zeiz yiem naaiv. Haiz oc, maiv nzuonx naaiv taux oc. Haiz guoqv oc, nzuonx taux mbin oc. Haiz duangh bin mbuo oc, haiz naaiv miuc, haiz faaux oc. Duqv nzauh hoc. Siou duqv ziex oc. Zinh ndaangc aeqv, zoux jangv gau, ih zanc zoux deix daaih mv nangc jangv. Nyungc bin mbuo oc, haiz naaiv beiv oc. Lorngh lorngh dongh. Liangx naaiv oc, faam aac. Zipv taux daaih loh. Haiz ceuv naaiv wuonx oc, ziouc haiz yaac naaiv sai oc. Hei, muonc oc, muonc jiem siou loh. Hei, mbuo mouz ziex oc, hei, naaiv nyiemc oc. Hei, faaux muonc jiem siou loh. Hei, mbuo mouz ziex oc, hei, naaiv cin. Hei, njiec naaiv oc, naaiv aqv. Gaengh zuangx mbuo. Hei, za'gengh naaiv zuangx oc. Ziouc hei, maaih naaiv mengh oc. Hei, hoc siou loh. Hei, nzoih aqv, gaengh zuangx mouz loh aqv mingh. Hei, naaiv singx oc. Hei, faaux naanc duqv mbuo loh. Hei, cien aac, naanc hiuv loh. Hei, naaiv beiv oc. Aa yo, ndie-jangv yiem ndau njapv zuqc ngongh daaih, leih go daaih nduov, gaaih nduov, baaux diuh daaih, lorngh lorngh dorngx dorngx nyei. Japv deix japv zuqc nyei buoz, mv zeiz longc nzipc qorng zinh ndaangc nyei longc wuov, nyungc nduov, nzipc junh nyei zeiz nzipc qorng. Aav dangh yaac japv duqv zoqc haic oc. Mangc gaax yie japv mv baac japv duqv lorqc naaiv. Buoz ga'ndiev maengx wuov. Naaiv zungv gaengh zuoqc benx. Duqv japv waaic. Meih daaih ziux jienv yie japv mangc gaax. Naaiv meih japv deix japv deix mangc gaax. Nyangv baac. Loz-hnoi mienh loz gorngv wuov mingh liangx nziouv ndaamv-jauv ngaih wuov dongh naaiv loh. Cingx aqv, mba'hnoi hlang ziangh hoc aqv, nzamc aqv, nyutc doqc naaiv, ninh naaiv ndiemh-zei daaih gau, hmuangx aqv, yaac jamv duqv mbu'ziex nyom. Mbuo naaiv jouh haiz cien nyienx oc, zeiz yienx loh. Maiv naaiv biouv, liuz oc, biouv duqv gauh oc. Haiz taaih maaih i mauv oc, haiz naaiv dorc, haiz fiem naaiv bangc oc, haiz oix oix naaic wuov oix zeiz nzoih oc. Oix, yiem miuc naaic mienh oc. Haiz deix oc, mbuo hnamv yaac oc. Haiz nqoi yaac mienh oc, haiz naaic hiaangx oc. Haiz oix, fiou duqv fiuv oc. Haiz mbuo i bangc oc, haiz naaic dorc, haiz faaux oc, fuix maanc oc. Daaih fiou jiex oc, haiz naaic fiou. Haiz oix, fiou duqv gauh oc. Taaih maaih youz laengz oc, haiz naaic zingh oc. Haiz oix, hlo fuix fiou. Daaih mienh deix oc, haiz naaic dauh, haiz faaux oc, fuix fiou. Dorh mienh jangx oc, haiz naaic jangx oc. Haiz oix, binc aqv mbuo oc. Haiz cien naaic nyienc oc, zeiz yiem oc. Oix, maiv taux naaic liuz oc. Haiz guoqv oc, taux liuz taaih oc. Oix, ziouc ginv zuangx oc, haiz naaic cien oc. Haiz oix, weic naaiv nzuonx oc. Haiz daaih naaic ziouc oc, zeiz yiem loh. Oix, maiv nzoih naaic liuz oc. Haiz oix, hlo fuix zoih loh. Haiz daaih jiex taaih oc, haiz naaic ziouc oix, hlo fuix jiex oc. Haiz daaih taaih taaih oc, haiz naaic ziouc oix, yaac naaic oc, waanc oc. Cien naaic nyienc oc. taux oc, ei guoqv oc, corc oc, ei horc yietc se wuov yaac oc, bangc haiz naaiv buangh oc, haiz faaux oc, corc oc, ei horc yietc se wuov yaac naanc oc, haiz naaiv buangh oc. Lorngh lorngh dorngh dorngh oc, maiv duqv baaux gau taux haaix yaac mv hiuv. Laengz zingh oc. Haih buangh lorqc, jiex zorngv faanh buangh buangh hnangv. Mienh aeqv, haih buangh buangh nyei oc. Zaih dangh ndiouv zanc hnangv. Yietc naaiv oc, ninh naaiv gaengh naaiv zuangx oc, zeiz oc, njiec naaiv ninh oc, benx oc, yaac mv loz, nzauh aac, baeqc maiv yaac mv oc, yaac nzauh haiz naaiv laangz oc, haiz faaux oc, yaac mv loz, nzauh aac, baeqc maiv yaac mv oc, yaac nzauh haiz naaiv laangz oc. Oc, naaiv guv oc, wuov naaiv hmeiv oc, zeiz oc, zien naaiv guei loh, buv oc, nzoih loh, jaa yaac mau loh jangx oc, yaac gong haiz naaiv bouc haiz faaux oc, nzoih loh, jaa yaac mau loh jangx oc, yaac cunx haiz naaiv dauh. Dauh mv zuqc. Faam naaiv oc, gorngv aac, haiz liouh naaiv suiv oc, zeiz oc, mienh naaiv tin oc, ndiev oc, yaac mv loh, maaih zanc bouc hiaangx oc, yaac dongh haiz naaiv naamh oc, haiz faaux oc, ciex doz oc, yaac ei naaiv gueix oc. O, suiv naaiv oc, ngaeqv naaiv, haaix ei yaac naaiv dunv oc, zeiz o, faam naaiv gorngv oc, ei kouv oc, yietc zuangx iuc loh. Ei, cie naaiv nzoih guaav oc, yaac ei naaiv fiem oc. Haaix ei faah oc, ziex guoqv iuc loh. Ei, nyiec naaiv laanh guaav oc, yaac ei naaiv laanh oc. Taux mv zuqc lorqc. Laengz zingh oc. Mbuo oc, haaix ei daaih naaiv ziux oc, zeiz nzoih oc. Haaix oc, maiv zuangx naaiv cien oc. Haaix ei ceqv oc, ginh liuz miuc oc. Ei, wuonh naaiv i sic wuov oc, haaix ei naaiv singx oc. Haaix oc, weic naaiv laai oc. Ei, loz naaiv nyienx oc, zeiz yienh loz. Haaix oc, mouz naaiv singx oc. Haaix ei qiex oc, koiv kouv suv oc. Haaix ei nyinh mouz jouv oc, haaix ei naaiv zien oc. Haaix ei faah oc, koiv kouv doqc oc. Ei, nyinh mouz jouv oc, haaix ei naaiv zien oc. Haaix oc, bin naaiv mbuo oc. Haaix ei haaix naaiv nyienx oc, zeiz yienh loz. Oc, maiv duqv naaiv ginv loh. Haaix ei liuz oc, daaih oc, jaax laangh faanv wuov jangx nziex oc, haaix ei naaiv weic oc. Mbuo naaiv oc, nyei guoqv muoz-doic haiz liuz mv dungx jatv oc. Jatv se qaqv jatv. Leih go nyei jatv yaac mv haiz. O, daaih zimh cien lorz ceqv daaih baengh zorqv laangz nor. Ga'naaiv i maengx naaiv deix naaiv ndin jiex ziangh, ziangh zaangc mangc gaax njiec ndiev ndoqv horngc. O, faaux bung njiec horngc. Gaax ga'sie mbuo mienh naaiv, yie loz-hnoi yiem mbouc yiem mbong, lorz nyanc lorz hopv, Mangc gaax, zanc naaiv mv baac zoqc gengh juiz nyei oc, ngaanc faaux ngaanc mbong. Deix dorngx cie jauv faix nyei. Dauh gorx dorh jauv yie mbuo. Naaiv mbic nyei, ong-buoc wuov. Naaiv wangc nyei ong-buoc wuov daaih mangc gaax, buov dorngx naaiv. Mbaih jung maaih njaeh nyei oc. Yie se Taiv-Guoqv deic-bung mv zaih cunx norm dorngx naaiv, yiem พะเยา gunv faaux nyei dorngx mv baac lorqc. Gaax mbuo mienh yiem mbouc yiem mbong ga'sie mangc cuotv i horngz. Gaax ga'sie maaih norm nziaaux mba'ndaauh oc. Gaax se waav taux loh hnangv maengx wuov. Taux laangz loh, naaiv laangz mingh yiem duqv nzaanx nyei ga'sie, yiem duqv ndau juiz, gaengh ndau biauv hnangv naaic maaih. Biauv longx dingc loh. Gaax, ga'sie, gaax jiex mbuov dorngx. Ziex norm ziex norm biauv longx dingc. บ้านผาแดง Mienh naaiv deix. Ziux deix jauv faaux jiex oc. Mbuo muoz-doic mangc gaax, mv daaih nziaauc yie mbuo daaih nziaauc. Gaax faaux jiex naaiv juiz se maaih norqc maaih mbopv. Mv deix mbuo la'hauv nor, dauh guaic mv bei nyungc mv bei hlauv loh. Go deix oc. Ga'naaiv mingh ngaanc norm laangz, ga'sie mbuo muoz-doic mv daaih, yie mbuo daaih nziaauc muoz-doic nor, ziux deix fangx. Gaax, mv douc dorngx naaiv daaih yie daaih mangc gaax lorz deix mienh baaux nzung. O, gemh dauh longx jiex. Yiem duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Maiv hiuv loh, yie mbuo naaiv, yie mbuo deix zuqc yiem, yie duqv 3 hnyangx aqv nyei. Ong-die mbuo, ong-zeiv mbuo doic mbuo biaux faaux naaiv daaih, daaih yie naaiv taux zanc yie duqv 58 hnyangx ni. 58 hnyangx. Yiem duqv 50 lengh hnyangx loh, yie mbuo mv deix aqv. Naaiv loz-hnoi ninh mbuo สนามบิน naaiv, ninh mbuo yiem jienv naaiv liuz maiv jauv daaih liuz. Cie ndaix dorh wuov, ndie daaih jaeqc mienh camv haaix ndau maiv lamh mun wuov. Ih zanc yie mbuo jatv daaih benx laanh zaqc maaih diuc jauv daaih daaih naaiv. Naaiv bun mienh zom wuov, naaiv bun mienh nziaauc hnangv deix naaiv. Naaiv dopc puiv dopc daaih mangc gaax nduov, zuangx coffee, njiec ndie mbaiv, njiec ndie mbong, haaix nyungc yaac maaih gaax. Tin ndie nyanc, nyanc duqv dimv oc. Naaiv jiex gaax coffee nor naaiv. Tin ndie lorz nyanc oc. Mangc gaax zoux coffee. Nyanc duqv dimv oc. Naaiv jiex mv baac daaih loz-hnoi fu'jueiv oix muangx gauh nzung, oix muangx gauh gouv. Mbuo nyeic jienv don daaih dapc doic, domh mienh mingh ndeic mingh mbuo yiem biauv nyeic jienv wuov ndiangx-don hniev nyei wuov dapc doic. Mv deix naaiv, cà phê, wuov daauh horngh yaauc nyei dorngx. Bingx jienv hlaax mingh nimc wuov deix ong, naaiv pui, guaav funv aac, muangx gouv, muangx gouv, bun deix hmeiv ong gouv zuov ong gorngv gouv gorngv bun mbuo muangx. Naaiv ninh mbuo mienh waac gorngv mbaengx-nzorqv laangz nor, zoux jienv norm mbong. Jiex norm mbaengx wuov, jiex naaiv heuc mbaengx-nzorqv nor, loz-hnoi. Loz-hnoi naaiv. Tangx go baeqv baav hnyangx zeiv saah naaiv norm laangz aac. Baeqv baav lengh hnyangx loh. Gaax nyei feix weiv dorh yie daaih naaiv. O, ga'sie mienh aac, yiem haaix norm dorngx yaac lorz nyanc lorz hopv yiem faaux mbong zaangc. Gaax njiec ndie mbaiv, zuangx ga'fei, njiec ndie ziux aiv, ziux mbuov, maaih ndiangx. Gaax. Ga'ndiev go dingc loh ndie. Mangc faaux ndiev njiec ndie mbaiv. Wuov ndiev zoux duqv nyanc zoux duqv hopv wuov ndiev lingh baengh wuov ndiev. Mienh aeqv, loz-hnoi aeqv, nduov, gorngv oix zuqc yiem mbong zoux jiez sen borngv, zoux daaih nduov, yiem naaiv lungh ndiev haaix ndau juix jiex mienh yie haaix ndau. Ziux deix mv bung, ziux deix mangc mv bung. Hnangv mangc njiec ndiev, muoz-doic, mangc gaax. Zoux loz-hnoi fu'hei zeiv muic, mbiaauc jienv nduov 12 zamh hlieqv biaav yangh haengx youh tin ndiev, lorz cien lorz ceqv. Daaih taux naaiv daaih mangc mienh muoz-doic. Mangc gaax ndiev zuangx ga'maeqc la'haaix. Gaax zuangx ga'naaiv deix. O, hlauv mbiaangc, dongh baengh ndiangx gaax. nyanc nyei oc. Haiz naaiv gueix oc, faaux daaih loh. Nzoih naamh nyei nzuonx oc, winh haiz naaiv duangh oc. Se naaiv muonc oc. Mangc gaax, muonc gaax, Iu-Mienh yaac haiz oc. Haaix laangz Muonc jiem guei naaiv. Lungh muonz naaiv maaih ndie-nzeic la'haaix daaih nyanc ga'maeqc la'haaix oc gaax. Jangx jiex norm laangz, wuov ngaanc maaih norm laangz wuov. Haaix dauh nziex mingh taux ngaanc norm laangz, ba'lauh wuov ngaanc wuov. Mv deix maaih norm laangz naaiv. Muonc jiem guei naaiv. Kuaaiv naaiv zoih haic oc, naaiv ziouc muonc naaiv jiem oc. Ziux nyei deix, feix weiv naaiv huaax coffee. Daaih duqv go dingc loh, mv zeiz dorngx aqv. Horc naaiv yangh oc.